What is the French verb for to enlarge, extend? A. Agréer. B. Aider. C. Agrandir. Et la bonne réponse est C. Agrandir. What is the French verb for to conform? A. Confirmer. B. Conformer. C. Confondre. Et la bonne réponse est B. Conformer. What is the French verb for to buy? A. Accuser. B. Adapter. C. Acheter. Et la bonne réponse est C. Acheter. What is the French verb for to hunt, chase away? A. Chasser. B. Choisir. C. Changer. Et la bonne réponse est A. Chasser. What is the French verb for to assure, insure? A. Assigner. B. Assurer. C. Attacher. Et la bonne réponse est B. Assurer. What is the French verb for to vary? A. Dévoiler. B. Différencier. C. Différer. Et la bonne réponse est B. Différencier. What is the French verb for to keep, preserve? A. Consommer. B. Consister. C. Conserver. Et la bonne réponse est C. Conserver. What is the French verb for to disappear? A. Dicter. B. Diminuer. C. Disparaître. Et la bonne réponse est C. Disparaître. What is the French verb for to break? A. Briller. B. Briser. C. Brûler. Et la bonne réponse est B. Briser. What is the French verb for to count? A. Comporter. B. Compter. C. Compléter. Et la bonne réponse est B. Compter.